Hello, and welcome to Aprender Inglés on SpanishDict.com. I'm Harley Whitmire, and I'm your teacher. Today, you'll learn about comparisons and superlatives like rock music is more popular than flamenco in the United States. Classical music is the best music. Y mucho más. ¡Vámonos! Hace mucho tiempo que has estudiado los adjetivos y quizás pensaras que ya sabías todo, pero hay más. Claro que hay más. Porque cuando hablas de más de una cosa, quieres hacer un comparativo de dos cosas o personas, ¿no? Él es más alto que ella. Ella es menos alta que él, etc. Pues puedes hacer lo mismo en inglés en unos minutos. Pero desafortunadamente es un poco más difícil hacer comparativos en inglés que en español. En español solamente necesitas más o menos, más un adjetivo, más que para hacer un comparativo. En inglés hay una lista de reglas para 3 categorías diferentes, pero las miremos uno por uno con muchos ejemplos, ¿ok? Primero, lo más fácil. Si una palabra es 2 sílabas o más, es similar a la regla de español. Se usa more o less, más o menos, con than para qué. Por ejemplo, he is more romantic than her. Él es más romántico que ella. Se usa more en este caso porque romantic es 3 sílabas. También puedes decir que she is less romantic than him. Ella es menos romántico que él. Otro ejemplo. Rose is more beautiful than Aurora. Rose es más bella que Aurora. Aurora is less beautiful than Rose. Aurora es menos bella que Rose. Bien, si el adjetivo tiene 3 o más sílabas, usa more o less delante del adjetivo, con than después del adjetivo. Ahora, un ejemplo con un adjetivo de 2 sílabas. Chase is more handsome than Jesse. Chase es más guapo que Jesse. Jesse is less handsome than Chase. Jesse es menos guapo que Chase. Se usa more o less porque handsome es 2 sílabas y no termina en Y. Te toca, te daré una foto y una frase con el adjetivo en paréntesis. Añade more o less enfrente del adjetivo y lee la frase en voz alta. Country music is interesting than flamenco music. In my opinion, country music is less interesting than flamenco music. Classical music is popular than rap music. In my opinion, classical music is less popular than rap music. The teenagers are studious than the children. In my opinion, the teenagers are more studious than the children. Easy, right? Ok, la segunda regla. Si un adjetivo es 2 sílabas y termina en Y, cambia la Y a IER. No hay una distinción entre more o less aquí porque el sentido está en la palabra. Pamela is happier than Jake.
Pamela está más feliz que Jake. Trata con esta frase. Cambia busy, que significa ocupado, usando IER para ser más ocupado. Trey is busier than Sean. Trey está más ocupado que Sean. Muy bien. Ahora la tercera regla. Si un adjetivo es una sola sílaba, se añade ER al final de la palabra. Pat is sicker than Tracy. Pat está más enferma que Tracy. A dog is smaller than a bear. Un perro es más pequeño que un oso. Practico con esta frase usando ER al final de los adjetivos. James is blank than Anna. James is taller than Anna. James es más alto que Anna. Anna is blank than James. Anna is shorter than James. Anna es más baja que James. Pero si el adjetivo es una sílaba con sola 3 letras de consonante, vocal consonante, tienes que duplicar el consonante final antes de añadir ER. Por ejemplo, big o grande es consonante, vocal, consonante. Por eso tenemos que duplicar la letra G antes de añadir ER. A cow is bigger than a chicken. Una vaca es más grande que una gallina. Bob is fatter than Nick. Bob es más gordo que Nick. Trata con esta frase. Añade otra consonante al final más ER. Zach is blank than Nathan. Zach is sadder than Nathan. Zach es más triste que Nathan. Y claro que hay excepciones, pero solo 2. Para bueno se dice good, pero para mejor se dice better. Y para malo se dice bad, pero para peor se dice worse. Practica con unas frases de la música y tu opinión. Country music is blank than rock music. Country music is worse than rock music, in my opinion. Rap music is blank than classical music. Rap music is better than classical music, in my opinion. Perfect. Ya sabes los comparativos. Ahora pasamos a los superlativos. Se usa un superlativo cuando comparas más que 2 cosas. Por ejemplo, the cow is the biggest of the animals. La vaca es la más grande de los animales. The mouse is the smallest of the animals. El ratón es el más pequeño de los animales. Classical music is the most beautiful music, in my opinion. La música clásica es la más bella para mí. Chase is the most handsome of the 3 men. Chase es el más guapo de los 3 hombres. Naturalmente, hay reglas para hacer un superlativo y son las mismas de las reglas de los comparativos, pero en lugar de añadir IER o ER, se añade IEST o EST. Y en lugar de more
o less se usa most o least. Y las irregulares son las mismas palabras. Para mejor se usa best y para el peor se usa worst. Es todo. Mira el gráfico para ver todas las formas de comparativos y los superlativos. Tiene más sentido cuando todo está junto, ¿no? Bueno, un poco de práctica con los superlativos antes de salir. Como los ejercicios de los comparativos, te daré una frase con un adjetivo en paréntesis. Si es necesario, añade most o least delante del adjetivo o añade iest o est al final del adjetivo. Por ejemplo, aquí tienes un oso, un perro y una araña con la frase the bear is the y big está en paréntesis. Porque big es una palabra de una sola sílaba con consonante, vocal, consonante. Tienes que duplicar la letra G y añadir est al final. The bear is the biggest. Fácil, fácil. Ready? Paul is the most worried. Sandra is the least beautiful. Flamenco music is the best. Classical music is the most romantic. The mouse is the smallest. Perfect, that's all for today. Puedes practicar todo lo que has aprendido en SpanishDict.com/aprender. Allí están todos los flashcards, los juegos, las pruebas, el foro y el video chat. Si te matriculas en el curso, vamos a contar tus puntos para practicar. Y como siempre, todo aquí en SpanishDict.com es completamente gratis. Until next time, see you soon.